Parlamentu Nasionál hahú prepara lejizlasaun sira ne'ebé liga ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN nian. Foin lalais ne'e, Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel hateten, Timor-Leste presiza kompleta tan akordu balun, liuliu akordu ekonómiku, molok sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e, nune'e husu ba Parlamentu Nasionál atu apoia. Ligadu ho asuntu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, esbosu lejizlasaun ne'ebé foka ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN la'o hela no garante sei finaliza hotu iha tempu besik. Prosesu la'o, antes da adesão ke ita iha roteiru. Klaru ke inklui mós hanesan Primeiru-Ministru hato'o ona iha Malázia katak Parlamentu tenke prontu atu aselera prosesu sira-ne'e. Ha'u dehan sin, Parlamentu está prontu, liuliu ba akordus entre países da ASEAN nian. Fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste sei sai membru permanente organizasaun rejionál ASEAN ba dala 11, ne'ebé nasaun membru ASEAN sira sei anunsia ofisiál iha simeira ba dala 47, ne'ebé sei hala'o iha Malázia. Estadu Timor-Leste hato'o pedidu formál atu sai membru ba organizasaun rejionál ASEAN nian iha tinan 2011, no iha fulan Novembru tinan 2022, simeira ASEAN nian iha Kamboja, nasaun membru ASEAN sira simu ona adezaun Timor-Leste nian ba membru ASEAN, maibé ho estatutu hanesan observadór. Ekipa kobertura, GMN.